Nyang cét uroe dirui bukon lé, icém dalam glé meusukaria. Rindu até lôn keu Raja Adé, nanggroe bèk na. Masjid dengan luas 100 kali 100 yang bisa menampung 13.200 jamaah. Peletakan batu pertama masjid yang diberi nama Baitul Mukarramah Aceh Serambi Mekah ini secara resmi dilakukan oleh 17 ulama Aceh. Pada siang harinya, peletakan batu pertama Masjid Baitul Mukarramah Aceh Serambi Mekah dilakukan oleh Abu Usman Nurul Fauzi dan dilanjutkan pada malam harinya oleh sejumlah ulama Aceh. Ketua Umum Pembangunan Masjid Baitul Mukarramah Aceh Serambi Mekah, Tengku Saiful Alam berharap bantuan masyarakat untuk kelanjutan pembangunan masjid termegah ini. Tengku Saiful berharap adanya bantuan semua pihak termasuk TNI Polri maupun pegawai negeri sipil dengan cara menyisihkan gaji mereka sebanyak 10.000 per bulan. Mengingat sejarah Aceh tempo dulu, Aceh sanggup membeli dua unit pesawat untuk Indonesia dengan cara patungan. Oleh sebab itu pula, ia berharap masyarakat bisa menyumbang untuk pembangunan masjid ini ke depan. Untuk keberlangsungan pembangunan masjid ketiga terbesar se-Asia ini, masyarakat yang tergabung di luar negeri juga tidak tinggal diam. Seperti halnya masyarakat di Malaysia dan negeri lainnya terus menggalang dana pembangunan masjid. Ditargetkan dalam waktu 5 tahun, masjid ini akan rampung dibangun dengan arsitektur Timur Tengah dengan tiang utama tinggi 17 meter. Peletakan batu pertama masjid juga dilaksanakan bertepatan pada malam 17 Ramadan. Mudah-mudahan bak lagoe tanoh nyoe dan bak meutuwah bumoe Allah, bumi Allah, ya Allah, dong-dong tajak u Makkah Madinah, hinoe keuh tameunoe, hinoe tapeubuet rukon, hinoe tapeubuet rukon jalan rukon Islam nyang lima. Nah, mudah-mudahan tuan ulama jak jok ileumèe geutanyoe. Ulôn teurimong, teurimong saja. Nyan cit ulôn tukang peugah, cit ulôn ka malém that. Hana piah tanyong cit. Nyang meurunoe cit. Berarti, ya, bersama tanyoe dah meurunoe bersama-sama. Ya, karena nyoe nan sijik nyoe kan hana. Padang Makmur Darul Aman. Ya. Ya. Syekh Hadi Mudawali Al-Khalidi Darussalam Abu Hadi. Geuboh nan nyoe, geuboh nan Syekhuna. Syekhuna Abuya Wali. Nyang yue peugöt teumpat nyoe keunoe, doa gobnyan. Na surat bak geutanyoe. Wa inna faqiru haqqi Syekh Muhammad Wali Mudahaban, wa Naqsyabandiyah tariqatan wa masyariban wa sya'iran, muqtada wa fakatun wa syukatun. Abu Muhammad Amin Syekh, di tuak pangkat nyang buah peugah nyan. Aneuk nyan toh Pelabuhan Dapak Tuan, Aceh Tariat Al-Gharibi Aceh Barat. Abu Lahrani, Abu Gobnyan, ulôn nyang mat surat nyan, sehingga ulôn peulasana keuh, ulôn jok tanoh-tanoh nyoe, dan ulôn bi amanah Abuya. Bèk hana muphom teuk. Peue jak peugah gobnyan, toh yue. Kon hana? Ngon yue Abuya Wali Syekh Muhammad Wali Al-Khalidi, bèk hana meutoe. Geuboh nan di Abu Pungkale, Biladun Aman, nangri nyang aman. Nah, bèk hana muphom keuh, kon na? Nyan ka geutu'oh ka. Nyoe hana keu Muhammadiyah, hana keu Talib Tulok, sama jak keunoe. Até hana pantah. Lagèe atoe boh rieng ka lheueh tabloh plah pantah, cok atoe boh na. Até beugèt beucoh tanyoe umat Islam. Dan dia mendawa, dia peuke tu keunoe. Melainkan meurunoe ileumèe peubuet dan jalan kebaikan dan iman dan taat kepada Tuhan. Bak ulôn doa. Nah, apakah meunan tinggai doa? Waktu itu jangka waham kah? Nam lam pita tanoh 25 hekta. Uteuen 3700 hekta. Uteuen tinggi baru dengan hana icok ulang igop, cok tanyoe tengok. Jalan kai peugöt oleh aparat awak 65 nyan. Mangko mangat, ha? Penting jak dua jalan nyan. Indonesia, Aceh, Aceh Sumatera. Tanyoe kon pulo Sumatera, nanti beujeuet keu kuta. Meunurot bak geupike keuteuk nyan lé geupeugah-peugah nyan gata lé meudeuh. Kon meunan. Nyoe na geupike. Na.